Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Раҫҫей художникӗсен пултарулӑх союзӗн пирӗн республикӑри уйрӑмӗ хӑйне евӗрлӗ курав уҫрӗ. Унта ҫӗнӗлле ӗҫлеме тӑрӑшакан сӑрӑ ӑстисемпе скульпторсен тӗрлӗ жанрлӑ ҫӗре яхӑн ӗҫне тӑратнӑ. Ҫавӑн пекех куракансем Постколокониал арт каталога пахаларӗҫ. Пӗрлешӗвӗн пӗтӗмлетӳллӗ куравне тӗпрен юсаса ҫӗнетнӗ ӳнер музейӗн хӑтлӑ залӗсенче уҫрӗҫ. Кунта хутшӑнакан 17 автора Светлана Каликова культура министрӗ ҫакна палӑртса саламларӗ. Пултарулӑх союзӗнчи ӑстасем пурте шырав ҫулӗ ҫинче. Вӗсен йышӗнче ят-сума тивӗҫнӗ сӑр ӑстисемпе скульпторсем, графиксемпе дизайнерсем те, аслӑ ӳнер тӗнчине пӗрремӗш утӑм ярса пусакансем те пур. Пӗрре пӑхсан ҫак ӳнерҫӗсен юнашар вырнаҫтарнӑ тӗрлӗ жанрлӑ та тӗрлӗ шайлӑ хайлавӗсем пӗр-пӗринпе ниепле те ҫураҫулӑх тупса пӗр кӗвӗллӗн калаҫаймаҫҫӗ пек туйӑнать. Ҫапах вӗсене пӗрлештерекен аран палӑракан ҫинҫе йӗр палӑратех. Ку искусствӑра хальччен пулманнине тупма ӑнтӑлни. Петӗр Пупин, Ксенофонтов, эпӗ унта Яковлев, Праскевити, унта тата Геннадий Федорович Дубровин ҫак союза йӗркелерӗмӗр. Пире малтан Мускавра йышӑнчӗҫ. Эпир Мускаври куравсене хутшӑнса малтан вара пире ҫав пек суйласа илсе ӗнтӗ сӗнчӗҫ ҫак союза йӗркелеме. Халӗ Союзӑн кунти уйрӑмне Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ художникӗ Геннадий Дубровин ертсе пырать. Унӑн аллине тӳрех уйӑрса илетӗн. Курав ячӗ Т-21 22. Ку Т-34 танк пекех, анчах чӑваш ӳнерӗнче, тет Геннадий Федорович. Эпир шухӑш-кӑмӑла ирӗклӗн каласшӑн. Пирӗншӗн пултарулӑх шыравӗнче нимле чикӗ те ҫук. Ҫак реализмпа чӑвашсен ку таранччен те вӑйлӑ художник ҫук. Мировой художник пирӗн ҫук. Мордвасен Эрзи пур, тутарсен Фешин пур. Вӑл тутар мар, вырӑс, но все равно вӑл мировой художник. Пирӗн ҫук никам та. Эсӗр пӗлетӗр пулсан калӑр. Овчинников сам, Ревельсем вӑсам мировой мар. Наукӑра ҫӗнӗ шутласа кӑларас пулать вӗт. Искусствӑра тоже ҫӗнӗ язык шутласа кӑларас пулать. Ҫӗнӗ направлени, ҫӗнӗ методика. Унсӑрӑн унсӑрӑн ӗҫ тухмасть. Ҫапах та экспозицире пирӗн куракан йышӑнма хатӗрех мар абстракци кӑна мар, реализм меслетне тӗпе хурса ҫырнӑ хайлавсем те. Вагиз Камалетдинов, Владимир Шведов, Наталья Соловьева паллӑ сӑрӑстисен ӗҫӗсемпе пӗрле Владислав Зотиков, Олег Ксенофонтов, Константин Ефимов, Петӗр Пупин хисепе тивӗҫнӗ скульпторсем ӑсталанӑ кӳлепесем. Вара эп ку союзра тӑрап анчах мар, эп ку союза йӗркелесекенчен пӗри. Вот ҫавӑнпа та виҫ союзра та тӑратӑп эпӗ. Кирек мӗнле ушкӑнра та яланах лайӑххи пур. Лайӑххине шырама, лайӑххине йӗркелеме эпир пуҫтарӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та кунта урӑхларах тӗрлӗрен шухӑшлакан ҫынсем классика енӗпе анчах шутламаҫҫӗ, вӗсем хӑйсене ирӗклӗрех шутлама пултараҫҫӗ. А ӳнерлӗх вӑл яланах ирӗклӗхре. Василий Кузьмин скульптор хӑйӗн ентешӗн, Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашра ҫуралса ӳснӗ Хумма Ҫеменӗ ҫыравҫӑн сӑнарне калӑпланӑ. Метр ҫӳллӗш кӳлепе калавҫӑн хайлавӗ ятлах «Пирӗн вӑй, вӑй». Ҫав вӑхӑтра вӑл ӗҫленӗ ӗнтӗ Ҫеҫпӗл Мишши вӑхӑтӗнче пирӗн Хумма Ҫеменӗ. Ҫавӑн пекех вӑйлӑ ӗҫсем тунӑ. Кунта тоже вара эпӗ ӗнтӗ кӑтартас терӗм, вӑл чӑваш каччи мӗнле хастаррӑн утса пырать. Унӑн кӑмӑлсем те вӑйлӑ, ҫитӗнӳсем те тумалла. Тӑрӑшсассӑн, тусассӑн ӗнтӗ вӑл пулма та пултарать, пысӑк мар ӗнтӗ памятник те пултарать. Владислав Зотиков республикӑра тахҫанах палӑрнӑ скульптор. Вӑл та хальччен ӳссе ҫитнипе ҫырлахман, ялан аталанакан ӳнерҫӗ. Чулпа тимӗре чун парса сӑнар ӑшне тарӑн шухӑш хывма пултараканскер. Владислав курава ҫичӗ ҫӗнӗ ӗҫ тӑратнӑ. Шухӑшламалли ытларах пултӑр. Илемлӗх анчах мар, шухӑш та кӗртмелле ман шутпа. Ҫавӑн пек ҫак союз пире ҫавна тума хистет. Чӑнах та, енчен те вот Мускавра хутшӑнатпӑр куравсенче, мӗнсенче, унта вара сем суйланӑ чухне ҫавна кура пире йышӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Т 21 22 курав Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче авӑн уйӑхӗн 26-мӗшчен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Вадим Владимиров.